hatırladı senin geleni, abone YouTube kanalıydı, obalı sadrin bir gane var. Menni, zanne bunu tabakınasın, fotoğun. Siyah, nene nevesi, endak matı, abone hasilesi, miyakos seti, tabut tengam, ruhale, vaydi, amine sadıkanım nisan ayakı, siyedi bir hane kare genimeti. İn siyulin, ennat kare katte, yayı sakar karını, ennat katı, nene nevesi pitu pası, polis sadama, dibedi, tabut tengam, polis seti hamı fiyatı. එමෙන්නත් කටු අඩක් පිළිසී තිබේදී හමු වී ඇති අතර ඒ වාදකන නියෝගයකින් රජයේ රස පරීක්ෂකවරයා වෙත නියම කරන බව උසස් පොලිස් නිලධාරියෙක් සඳහන් කළේය. තවත් ඒ ගම රෝහලේ සේවයේ නිරතව සිටි මේ වෛද්‍යවරයා සිය බිරිඳගෙන් වෙන්ව ජීවත් ඇති බවටද විමර්ශනවලදී පෙනී පස් ඇති අතර පසුගිය ජනවාරි 13 වෙනිදායින් පසු දෙදෙන අතර කිසිදු අදහස් හුවමාරුවක්ද සිදුව නැති බවත් හඳුනාගෙන ඇත. සියද විහානි කරගෙන සිට මේ වෛද්‍යවරයාගේ සිරුර හමු වී ඇත්තේ දින 3ක් තිස්සේ සේවයට වාර්තා නොකිරීම හේතුවෙන් ඒ ගැන රෝහලේ සේවකයන් කළ සොයා බැලීමක විය. වෛද්‍යවරයාගේ මරණය බිරිඳට දැනුම් දීමෙන් පසුව ඇයත් වෛද්‍යවරයාගේ සහෝදරයෙකුත් පැමිණ මළ සිරුර හඳුනාගෙන මරණ පරීක්ෂණ කටයුතු සඳහා සම්බන්ධ වූ බව පොලිසිය කියයි. මළ සිරුර අනුරාධපුර රෝහලේ අධිකරණ වෛද්‍ය ECU-NU Gunaratna Mahatmiya visin paşçat marana parikşanayta yumukar ette anıtıruvaya. Paşçat marana parikşanaya pereda pavetvimen anıtıruva ayeti ette viyurtta teyintuvaki. Sirure kotas raja rasa parikşak vete yumukar tibbe. Mevayitra varyage sirure thambut tegama Mahesh Rath visin pereda bahatti ette ohuge birindavana Kurunagala rohare danta vayitra varyaka vana Malkanti Manike Disanayaka Mahatmiya vetataya. Ehidi adikarinaya sirurun aranmala podu susana bhoomiye bhoomadanaya kalayutu bavatat ema sthanaya salakunu thaba bhoomadanaya kalayutu bavatat niyoga kara atha. Mevadunu sampatha lada sanin denagenima sandaha apage youtube channel subscribe kara bell icon ekak kriyathmaka karanna.